Hello, don marli atum. Langkaijan pu apirthe lo la. Tharmit abagan cho. Chu le gaonbura arit lo ya. Network ave dak an lo, dak pen kedamte netum ke, netum network kethi lo. Paya le ya. Ye, photo pen bang kethom. Jo. Langkaijan Baptist Fellowship a-youth atum lo. Atum alongsi pini ke nangdun lo. Dam ke di network ke. Dam ke lo. Along kaprek ke avelo bo. Dok ke do ta helo pi ke dam. Non dak la helo di. Helo. Ta puji la. Ya, lapu lo. Pini pen ke, ta tuvi pen ke neli. Daksi dolo ministry aphan. Si kardom pen nangcherap pidun tha don atum. Neli kedo asap o sung hoi ason lo. Network ave lapen current ave pen almost sung chet lo. Seta ali ta non vanbomlo, current ta non nanghingbomlo, network ta non nang-e-etlo. Pipe lang. Seta moning pen abang ke joike ji asonsi nelitum chetheklonglo. Si lahai tame ke success pameji aphan kardom pen nangcherapdunbom tha. Lalo. Netum network kepalongji aphan methang quarter pen kevangthu. 1 kilometer ave chot buka, ma do ma? 1 kilometer doji di. 1 kilometer an bak doji. Asap inglong an na chat la. La tharmit abagan ya, Miya atum ketiki. Tharmit ilin ko-an ador lo? 100 longle ma? Chupon dolang ya. Oh. Dang thei-so. Ajagat ke lang mesen ko di, nangtum na he. Ya. Inglong. Ajem jem mes ajat sai de. Arleng re kali di anta. Sai tiki mechit. Dak lom ke phak thiyok okhi orek bo har ta jui put la. Non ma ke chusi un-e la. La la. Ok ri thek pi atum lo lahai tike. Nangli men ke son lo? Neli men ke Sarlongpi Teron pu. Sarlongpi Teron. Nangli ke? Neli men ke Dev Karver. Karver. Lalo. Jasemet pet neli dak nangkedo abang ke lalo. Isi pirthe along rengtik ahut Arnam nangketoi alamthe. Neli methang Jisu henlo kapejok abang pu kachini asonthotsi. Hala tebok abang aphan sitame neli Jisu nephan kanghon pen neli kangting ko kapirthe dolo. Ta alangli kangjinso pen nangkehangdet. Labangso kanghon alam neli tame puthot tebok abang aphan ta kethan damji. Labangso abirta kepaleji. Jisu henlo kapejok abang pu. Labangso abirta kepaleji aphansi jasemet dak nangdolo. Neli adim kedo sung hoi sitame Jisu Khristo nephan nasi nangtoi ma. Neli chechaklo dak kedo piji aphansi. Lasi alanglisi nephan nangtoilo. Lapen apotsi neli thangta tha jakong ave. Atum jirpi jirpo don rap poriar kadokave chepho chero atum kardom pensi neli kedo longbom. Lasi kardom pen nangcherap pidunbom tha. Neli ministry Langkaijan Baptist Fellowship non amat. Don 14 avelang di. Don 14 avelang. Don 14 angbong sitame mo abang ke amondoli thedung pen, adon aphai ke-ongbom pen, Khristo arat nangkechanbom pen apot mondoli ta ke-e kanglongji aphan neli 5 years an a-term do. Lasi kardom pen nangcherap pidun tha don atum. Lalo. Chorolo, nanglitum along Arnam hirjume pidun.